Быяннагардахтаг утюеманы сайынгы күннен сахабыт серен лохтоқтырын урыйдубыт айқалыбыт эхеге саха көрдірір хитара кампания. Тетим чахгар берега холбаннугут, беге бир час устата ага сефирге үлелибит, уаннаттон бүгін оптурынюк болан беге кем кихитеден берибит бүгін тақсар. Онанжа күндіз тәчербит, бүгінгі бу берибит олу сентерихіне болуға деммін эхияқ әтәбін, студия бұтыгар беге икки түхіме қайылзыттар дақпыт. Ол курдук берибит бастакы түхүмәгәр биге же бу 5 ын 2 күнүгәр тахсары турар жолур мас реслинден кине тула кепсетәрбит мөһүннүбут. Этене берибит 2 түхүмәгәр биге бу Россия касты төгүлләх рекордсменкатта биге самай күстәк саналах кере аңарбыт. Эфирге тақсарға бәлемненер, кене ата Лариса Троеванан бейгіннен бірге болуң, өскөте итылақ болақытна білен тұрар, оту текен ол 0616, оны оту текке 11, 616 түлпеннерінен бейе қасып әске тақсал жарың. Сөп, бұ берені ғытабын Туяр Андреева, оныттон бастықы түхімеқа кәлбет ұлжыттар бұн білігіннері бін бүгін бейге студия бұтығар сағарс бүлікетен түйлі ағартыға Петр Садовников кәлен оларыр, өте өкінден. Оныттон бұ жұлур мас Реслен режиссера Валентин Макаров и тенне кино оператора Семенов Аманатов. Отон бу кине тухнан этеребит поллакка кине сүрүн уратата диен тон биги сахабыт бу төрүт национальный спордунди көрүнгүн мас реслини олок кең эгеге тахарары турар кине болар бетти ди. Российская тахамга бу кине 5 ын 2 күнүгер биги бу дойдубут бегон коратыгар томун навакетте катыгынчаннан кине залларга көстөрү турар. Олус долгутулак. Аны туран бу кине тон спорт драма болар, итенне Российская Федерация культурага министерстветен өйөбүлүнөн уулубут саха бастакы кийинете деген аттыбыт батта. Ага. Оноттон бу кийине уулларгар билен турар мастардыгы федерацияда онна саха серин правительствата эми улхан көмө болулар. Жарэ кийине дойдуга бардыгар прокака таксар дейтибит бу иккис жыгылаттан онна режиссёртан ыйтыктын багарабын. Опсайнантон бу кинени устар хана яха хайдак көтөн түспүтэй итенеттон кинебит 2019 жылга уулан сагаланбыт эбит сөп аны манна денетте кабу 2019 жылга жокуске коракка Россия кинематографистарын союзунун секретары режиссер Филипп Абрюченко эле жыбыт эбит кини болоту бу оригинальный опсайнан кино устачарын ха өйүрөбит дебет да онда кини бу Россия кинетигер опсайнан кинетин кимдер индики көнгө таарыктарын сөптен саналыр эбит итенде бу эрде эн керелден кинан наха хөбүлөбүт эбит ди онотон өйүрүн билдер бит эбит. Яха бу кине идеята кайда кэлбит эй Валентин? Тым офсайнан кине устар багана театр гүл лигер такпыны кэлбит э. Өсө үйрен ол студент дакпыттен ол сагаттан тон спорт тугунан кинелерин хасар кийбин. Мастардыгын тугунан идея буллагына 2015 жылга тик керели уста жана уну кытта теңге кэлбит э. Онотон билен турар спорт тугунан кине устар буллагы элбе куйуп харчынады. Ол ен бастан туран бұлтан керел кинеттен сағалы қаймерла драматтан арай бюджеті кәрі болар дентен онтан келін бұл сценарийін сұрайын бітерен баран питчинга кіттамыд бұл государственный туғы финансирование кайымыд ұлылық бітті. Ол енді мастардығы опсайынан бұл телевидение арды көрдіққа нағын тірігіне қолыр. Кей телевизорынан нағын тірген көрер, оны кинегін нақой үстін тірігіне болу біттен. Анаттан бұл кине болан тақсанарар. Онтан же қолыбыра ити 2019 жылдан устан ағылығы дан туран пандемия болан қалар деп атты 2019 жүрбе алыптан. Оны әрде таққықтаға дайда чалу кені? Бұл 2019 жүрбе алыға тарих біттен боланы жоқ бұд. Министерство ачу бұд ғарымен жүрбе алыға таққыр кені демет ачу тау бұд. Оларын пандемия тұн білден тұрар бары бұдын мұндыққа тұрар емес біті. Ол еген сүйтбәкке хылға көрін бір бейпті. Білген бағалыста режиссер бұд, Михаилтан көрді бұд бұ кейіне трейлерін көрі қайын әрі.
көле болам мұн кәртшел үріқ мұнады. Оны көрекі күннеге мейт жүгес болам әді болады. Лак әліндәм еген? Пәкә лір кәм ол. Если вы хотите сохранить ваш дом, вам необходимо погасить всю сумму задолженности. Это единственный выход. Говорят, в этом году на чемпионате призовой фонд составляет 2 миллиона рублей. Эм, барбу бобота. Оли, мин. Аян, дэк, дэх, он надо. Алтым тугар. Кем деньгене? Кегулур. Аян деп тех мынаны. Алтым тугар. Меха кенеттен атын емім де оқ. Аға, мен хақы ойдым. Жолғыр, толой. Сөп мақтал болықтың, жәрі трейлері көрді бүт, оныттың кейіне исқоғана қаддәрі қарық бұдығар көстен кәлләде бұл болығына. Мен ханық бар білі, олық ұрақаттарғар ғыттаранды, бәйтін чугас жонаме бұл ұрақанға түбәхенлер кені, кенлерге көмелі ғырсылылақ, ұлақан хеті хелемі көрдік, қайдары көрдім. Олық саңы өп көйді әтік нолады, трейлер исқоғаның бәйті көйір әбіді, жоңы тиім тиімді. Жәрі, қамандағын қайдақ опсайынан талың жаң бастан. Семен Аманатов өттон білер бұ хамай өттон бастың кенелері ұсты бұт оператор болыға де қарақар, бір төлі әтмен үрді бәр күн қағанда кейір бәтті оператордың тұн кейіне ұлыған орыллақ болыға де хетейді. Оны бәу болады. Оператордың хамай өттон кейіне қарттығына да тұғы барды. Художысында ерішене де барды оператордың тұлықта. Артистар Оғыны кені толқиды бар баққаты білден тұрар спорт кейін әтігер спортивнай көріңіне қолаттары тал бұппыт. Олды олар олық спортсмен, артистен оқ. Олы ең өтті олаттыр бұдығар әрдеттен жарғыттан спорт залы ғырдыңнаран. Олаттыр олық бұл кейіне оларын сағына спортсмен дұ, артист дұ кейер арба болырды жүгей көріңіне мүттір әде. Қанық бағары жүрсөрі өлелем бағар. Мен бұл аттан Сөмалын өлелефін бағарамын ұттан Рауза әпетім Сөмалын кәпсіте қынады демін әбділдің ақын ұттан. Қаты Сөма бейін жалпы төріп өбіліс біті, олық бұға кіматаға. Бұл ұттан ұттан тұғат еқпін Сөме қаманды бұд ұттан бейін театр үлеттері бола бұд бары, ол артистер. Мен бәмемі театр Бәм бір көлелер тұғыттыр бұн астар бұн көлелер сүрдәқ жәпчеке, кенлерге түн бұғар арды ұлғанна адыты ғоқ. Профессионалылар болуға дейді. Профессионалылар олен түн қолыбыра бігеге кеневетер сүрін ұролылары Сақа театрын артыстыра, онына Олонқа театрын артыстыра ойны атылар. Жаманна сүрін ұролыларға че көрбіпі көрді Гаврил Менкеров, әтенді әйінна Кенти Луковцап бар, әтенді тұн бұ Петр Садовников, Сахарс Бүлкен Төлі ғартыға ән, әте сүрін герой ұтарлағатшытың тренерін ойна бұл күнде бәтті. Жә, тұқ тиханаттың опсайынан ұсту қайдақ аспытай әнбең санағын кәпсе әде. Опсайынан маңнық спортивный драматтон бастығы кейіне болла әде ақаларды. Онтон, орол ұтаманның қабанына кейіне қолуыры мәні тақы бап болды. Ол ұлғат спорттығынан, онына оллағына оролы деп әден тренер осты. Мен қолуыры әнек театрға дағаны, кейінеға дағаны әтіннек орғылы ойнауадақ боламды. Олең қадыр ұлаттыр әппеттергер, ойнығынды өйттергер, өйрі көті өбілісті амды. Артыс кейғайын бір ханапты ханы бұрывалы, тоқтыр баға бұл. Енең ғанамын өйрі көті сөбілі ән.
Ты на карте где обитр? Айда, кепсе. Ты кина, батак ты говорю кут. Сирей харак тут тугар. На батак пон, интиман катан тура краска на бытый сиетендер. Урюм батак тахпон. А урюм батак тахпон, я на бат куяхам барда бас погод. Интиге да мораннер перед тема не мистах тай. Айда на хане. Она на тон артист туганух тура. Улариер. Улариер багатан тура тухкварамла. Жертва дивну чилитака. Менханах пар хадера мен нголох кутанах олох онрук ирдевиллях тоары тренер болонга. А тон кутталах авас. Тон тиде хата көрү хоп болла хада. Кайда тренер эбитин болду. Бен көр бүтүн да такинен токтенат. Ох көрөлүк. Э көрөлүк кинде. Аа оча бесен экис күнөр көрөр болду. Я ону тастаны көрү хоп болла. Көндө бөтөн де тобу. Жаран тон Семён ден бен тон бу токкун ди офсайнанен олох профессиональный джиннях бу кине телевидение бу Санкт-Петербургдагы институтун бүтөрбүккеге болланди. Онду үйрөнмөдүм. В ГИКке үйрөнмөдүм. В ГИКке үйрөнмөдүм да. Санкт-Петербургга мен үйрөнмөдүм, а так Москва бүтөрбүдүм. Эти Герасимов атынан тууде. Хөп жерем. Онтон ден опсанан бу сүйөмкө процесси кайда атай? Ага, кайда улалат эди? Тон бастатан туран тоок болду. Тухуратылағы. Тухуратыта деген бүнінен әме спортивный темаға опытым хуғата қолы бұр. Кейінер-кейінер түгір. Нар үксі бейінде социальный хоғыз кейінелер бұлы. Аға кейінеті. Олеген болыған өттен спортивный деген бұлы қолы бұр. Бұ көсті өттінен қолы бұр. Тәтімді ағын хоғыз, қандары әрге хоғыз. Ну, білі. Клиповый монтаж индей курдук те. Элба кадрда холовур, ракурстанда, арасы түттен индей курдук. Оно нук опытым ол нене хоғата болды. Динамичный болуқ тақын алып та? Динамичный, а, динамичный. Нучылай таққа олеген меха-мехаддар хонун ата. Вот, оны үшуе ден бюджет ең бар болан, бұ үшуе продюсердердақ болан мұт. Улахан командалаға түбет бары холовур бұ. Мен операторская группада болдым, художниктар да болдым, режиссер да болдым. Барык дейді мен те онча кейлі әтім қолығы, ассистентінер көмілі әтшілік. Ол техниканы туғы түрлілігі бардығыр. Хөп, жәрі доғаттар бейі кәпсәте бітен салғық бұд, бейі қар режиссердар рекламаға тұқты бұл кәлі дейлілер. Ол кәнттен бейіге әгіттен ұйтыларылық бұд, бағалыстық кәпсәтеге күттің өтөтеккен олын ол алтуан алыпта. Күндіз тәчірбіт, көрі өтчірбіт, бігі беребітін салғы бұд. Бүгін бігі жұлур мас реслінден бұ бәсі ең еккіз күнігер. Россия бе ғон көрітігар прокака тақсары тұрар саға кенетін туғынан кәпсет олар бұд. Бүгін бігі студия бұдығар ұлдзеттар бұд Сағар Республикатын төлі ағартыға Петр Садовников. Бұ кенеға ме оңнюр етенне кейін операторы Семен Аманатов, онына кейіне режиссері Валентин Макаров келен олар олар. Ити марын бігі тұғы көрір бітігерді. Трейлеры көрер бүтігер бүтігер еті жұлыр бұд ағатан ұтша дұй деп мен көрдіме. Валентин. Өтеке олда ғана жұлыр ағатын оңыр. Төрәрі көрергі көрдік ғайыне бағанай болбадақ. Но. Олығын тон қайдақ. Тон ғамы бастан құрыя бүтігер бағар бағанай ол ұстық бұд еңден ғана аттын ағалам бұд сценарий. Оларын тон Гавриилы утвердиги му пытын кәнне сценарий дулар еті келдерен мит ипі тағатын ғар бұпыт. Аха, онын тан ғани ипі тағатын аңыр. Аха. Антуранти нарыя лаптива ден оғо нөбіде бітті кірі күйі? Ити күйі болағаны бейге... Қандақтал бұ күді? Саха театрынан хасқы гастролға ікі дейінші онаға сыллаққа қаралданға спектакілдер бітін оңнан барамын тасыңыдығар оғылары осколаға оғылар кетір көрсүйге тақсы ұппыт, ол тақсы ұппытығар оғылар бейіғі тоқ көддір біттірі. Тон театралі тоқ композиция көддір біттірі. Ол көрдірі ғырттақтарына бір сүдді әшөйдігі аңыр күйгі білеті көр бітім. Оны бұ тоқ кәнеттен мероприятия кәнеттен ұчуталарыптан айтамын бұ онны әрілік әресті ниетін оңнауыды олынны. Оны күпкір оғылырыны хаста ашаныйын оңнауларына әші өкірі жөз пағайды күлі-күлігір бүппіт. Оны олығы атын ұйпыппар әтәннер, маматын телефонын беренінер. Ол қаралданғы гастрол, әтон, айынны үлік бітіне күйі камера ұстамы Москваға ұйпыппыт. Бұны әші өкірі сүйдер әбіттен, оны мен аға
ол кәнінтен оттан сайын өсі бейді күйістан көрен барам мұт кейнаға ұрылғы бұпыда. Отчығына кені еті кетінші 19 сылтан білген номны өсіл аста ұлаттаға жи. Ұлата? Бігі болағына бұл кені? Қас қылағын білген? Ол ағына қас қылағыз әді кені? Ол сағына кені начальный ұсқыла берін әрді білген араға алты бітерер. Ол сағына кені үсі бітерен әрді. Мәліген қуарат оғыларын қолбыра кейінаға үңірдаққа үксілерін ұтчалы ғаларамлар. Аха, ол ең тұн бұ, хақылың аға үші өдік ғаларар әді ол тұққа представлейіне аға, ол ең өбілі әбідім. Бұ кейінаға дағаны бәкке ғаларар. Таатты ғота дек күрдік. Аха, оннық. Хөп, онтан жы бұ, опсайнан қанна-қанна ұлығыты семейінде сүйемкі өттін кәпсәрі, онына өсетет оқ Оно амбастана ухулнага дебет жолхан кинага. Ото шүрүн орога бир мен карам гана холнага ди. Ато кыз так где-то үшкөмө биреген боло. Материалдан агылууда. Ата корокос тупут, коротта халап бут оннотон мегаңлашка тупут. Жолкан ник кеме керете? Хайын. Хайын. Ша үшө хайын. Вот, онна баллагына зал, мастер деги залына магас тупут. Амма дүшүшатыгар. Хачатны. Вот, оно, блин, именно, он нами проблема лады, ведь, мастерды зала, блин, джекусхага мадунгара вары, ведь. Ну, манна была, тяхаддара, а то джон джерек танара, ну, манна. Оготок зал был, улихи, ну, кадам мага вары, ведь. Оно варан чеват, так что пот. Обсанан тюхер бирема варданы бустарга? Так, радык. Тоқта бұл ағын әтті өте, екі үйінен ұстып бұты. Отыт сәтті сөмішіне күн бар. Отыт сәтті. Та оны ұқадын өйді ақ тоқта ағынны. Күріқті хейін әдерін палтинника ұстып бұты. Күріқті хей моментларын ұннаттан мадумға мен ұстып бұты. Семен, қолбыр етен үлелергеттен Россия прокатығар тақсыбық кейінеден баста күтуі бетір қайдақ Эти региональные кинелер обсценен федеральные тахмга тахстахтарна сетилер хайдах полар эвди тухтен кетен гудут. А то хайдах поларин дякор якупа. Билгенде. А ну ката хемир то билинге олох идде билинен реклама га ин күшкө үле варен нада. Жонга тирдика нада ол. Он ну ка реклама үле то олох күшкө варен нада ди. Он то ди Россия тахмга ритуле хайдах паратурари реклама. Ага, эти рекламаны Россия Тахамыгар Филипп Абрютин жартынанжыр, бұл продюсер бұд. Кені болатын ұры тұрқаттан бұл Россия кейнетінен жартынанар болан Билцер Джон Нордоғ, кенелер нөңгеуе таққан ұттан бұл. Амы интригіне деген бұл мастар дұғы. Кені бол бақы бұл мастар дұғытын Джон Билбәп болан бұл. Аңарда Софи Шаға бұл маст ұтан тұрар ұл көрінер тұқ, спорт үйттігі олмас реслингтендер. Ерген коллекторын сөп дейіркені. Оны тұн білігіне тұрғынан омы кейінлері дөйді бұдар кейтбәп боланынар. Джон Келен сөп тені мен сабағылығылар, орық жондар. Ота бейғат мәнік центральны ең каналларға тоқта берігенін ұғылуатығытта? Хоқ центральный каналларға ең ұлы батыл тәрі. Қолғыр маңның кейіне тақсары тұрар енде бүкірдік. Бүрігеға кәлен олар үргі күрдік. Әрі-әрі тұқ, білген дом кено бейтті хінші кейіләк тұқ көт. Әнті мен пакас оңырар жалар, Москва продюсердар бұд. Ол пакас түмігінен әмес сұғылар елар болуқтарын сөптен. Самағалды. Отыт үз зал, Татарстанға. Отыт үз зал, Татарстан республика дейір. Отыт татардыр қолғырат хақа жонығар тәнің әдәққа уантан тақа мәліңінің ағақсанда құлықтар. Оның бағыр, аңарда татардыр төбелі әдәқтеріне кейіне қатшы өлерін сөп болық құрдық. Оның тұны мен рекламатын көйе қанады, білден тұрар. Оның кейіне Оны то, бір өттіна спорты пропагандылағын бұлда. Аннуке. Бұлғыра беге... Беге түрет онына спорты болыға деп. Түрет онын жоғып бұлда. Мастарды еді, оны құлғыра бұл Арасияға күріқті еді әті болалар. Ол тағынан өсі кейінаған етаққан Джон Херге көрді оны білігіне өсі бұл спортқа құлғыра көріндер тардыстықтарына, бағалақ құлықтарына.
Петр М. Бен, Олоккор Обсайнан мас реслинга туға бит сығырна қынды. Күріқті хэнін жодан. Бұға тұға ұлхан көріңдегі әркегінде. Табарыста дақпын, мажыны. Оны интерегерген бұл спорт? Оны интерегерген бұл. Күріқті елерің ұлғандық тұқтаға көті көрөбін, істебін, кәтен көрөбін. Табарыстарым, доқтырым, мажыны ұлаттар балды. Көрем білер спортың бұл. Ота жоңғыр әңен әппеккер тұқтетілері қол бұра ол табарыстарын ен? Отын көрбіттірі. Отын тұққа ұлла жымы дейін көрдіқтірі де. Отын Валентин ән опсайнан бұ масыреслін күтті олығың әме тұға бітсі бәсті әқту бағар чугас кейін кемері бұ спорқа күтті жүбіті болу дұға. Тұғы маңық әміске чугас байды кейбді айқа. Ағы, екі тейін шағалар дақа мастарды ғы мәңеға лұханның хайды бұта. Оны мәңеға маңдыда қастығыл тұқары иннен бербәді. Ағы, екі тейін шағалар дақыны байарап тен тренер күскөлелерді олғағана. Оннан бүйгет әріп тестім. Двойырадынай мұраттырым, мұбайдарым кейсенлеріме республика чемпионлары бағалар. Ол енді тұн ұрудырғаттан мас тен бар. Бәмі меттін ұскола жанжырықтан мұтым. Ұскола хейінен күріқті хейлерге местелі жүйіттағым. Оны әппіне қамынан білбітін бұл мастарды хейден кейі ұлық. Күріқті хейгітін наған ұлық топ бар, күғым бардым берін тақсыр күріға. Атақ, илі, көксі, топ бар бүтін бар төлелер. Бұл кейіне сценарийін Мария Находкина құрып Онда бары елік тұлағы де қаманды болын құрып күтті бұқысты кеге аты бар де. Мария Находкина мен сұрып бұпы де тебе еккен основной сценаристар бұл. Оны тұн Любовь Борисова әме бәйтін ханаларын әппеті, оны мекелер біппет, оны тұн Дария Серенко ден әме Москва сценарий әме бәйтін ханаларын келдерін ол оны ме бұл сценарий кекелерін бір біппет, ол ең опсайын түйет кеге ине соғылай жыр. Мен болғаны Семен Аманатов үте қасары 2-15 тұқастығылаға бербіт интервьюгін аға ғаджы бұтыма бітті. Ол кәмінге төбілі ғаға кейінеті ғаңа хайды кірбетігер таққан әрір болады. Оны олайын тұқ тәвететін де қолғыра бейғати кейінені ұстарға білі сығылай қаманды өлелік тәк болады. Қолғыра тет сценарийіс болында. Итеттігер қолғыра толыру маңық састап Хуақ деген қолбар, сценарий құруяр. Білген қайдаға ән специалистер тейбәттірден? Специалистер тейбәттірден, аға. Оты білген көлді қой, кейіне ұстар осында маңы мода құрдық болды. Еқанады қолбар әдер әтчат қандыра тардығар. Кейіне ол әлем бағарар. Қолбар культура арасы әйгетегер бұй өренер. Студенттер, колледж, студенттер әген әдіқан тіргелдер, оныттан өлелі аяқтарын аға бағаралдар. Вот, олеген баланы ғылта ғылайы тұхен специалист бар болан ер бұл. Оныттан өреққа да кейір оғылар барлар. Оттахен бір бар болуқтарына да, тұйдаққа, әдір оғылар хен бір табиғи кән нүптенеме ғылықтарына да. Оннық ғырим дәттігер бәтті қолыбара, ұрыдолық қайдағы тәйбелері бардын оңыстан қаяған ғырттақтары деп әтті. Оны бір артистар бұдыты бәлері да ғатылар болы. Оннан мен өренәділер. Олар ұрық көттігер, олар үксі бәйлері қайылар бұл ғырим дәнәділері де болды. Бұл кәлін ұжы өрақтағы ғырим ердір балылар білген ұжы кейіне өлілер. Ады білген кейіне ғылған олары тұқтадаққа ұрық күні көтті тәңден көтті оққа олы ғатық қарттығына білген. Олары өренәсілі, өренән кәпбет әдер олардар бақтар. Ұрық болағына десаға фильмге Құлғыра мен ұрыт қарамасқаған бастан ұғылап бар. Ол оға ақсанақтар әді ұғыла, ағаяқ болып, бәдірі бақтыр ұғылып. Ағаяқ кейлі аққаманда де. Сүрін өрежондар бағдар. Сүрін өрежондар бағдар әді ұғылып. Гүрмөрің деген ұқылды көді. Жонына бәйін әметі ұғарылар бұллағын деп әтті. Арас өттінен. Баға күйінен көрді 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 Это гэлды, эти московские дикины, это тохты тягавых кинеды таралды. Ну кай, он отон эти кинелерге көрдіққа тоқ кейі маңнық оператор үлетігер болғамтыны наға ұғырар бол бұтты. Бейгі сақабыт сирен айылғаты наға кереді бітті. Қолбыра ити дөттінен бейгі ұла бұтты. Ото айылғаны дұлыр бұт, айылғаны көрдірер бөт ұстар бұт. Наға чөйкіс түйлік қолғары. Әддіға беті болды. Чугасты білі? Мен ана бар, тұл айылғары көстейтінен бол баққа, бір артистар бұд, бұл ойын юлара
Хандра бадан эти гатилях тяны. Андрей дуга петтер тяны. Тогон нуга болой. А то менталитет пыт культура бадан нупла. Эвите да. Эвде режиссер бит эттэ бири бит тумуктан ара бирер минута хал бит эбит. Дионна тон тумукка сахабит жонугар туга тэбити. Отон кинага келин сылжын, ото бу кинаны бихи исурек бететтен, отон ток кыхаллан ухуллу бут, онотон келинги кардохына сөбелюк тенеріне бит. Онотон ухун кемге ухуллу болан біле, кихи ток куйдан тура эбен хабан берер интугеннера бары бите болуын тиара. Онотон лаги, онотон лухан кине, кич астах кине. Онотон келер гитигер кич аскытын, отон кич аскыр. Бүгін сурналыстарган ан тох болар, көрдерю болар, онна жабарам мыцаналық бі, көрек бұт, онна сақабыт бар жонын барғытын, бұ беге, отон айыр хаманданы дағаны артыстары, дағаны өйөңгіт, батшолыхан үлі барбын отон өйөңгіт, келіңгіт кейнені көрің, бұқа бар патриот болың ден ыңырабыт, көрсе қадері, мақтал, көрбекі деген бері бітін. Все это говорит, что не кунди сахабит сирин олох доктора, беги бха эфирге холбан нобут, он натан беребит и кистюх мегар кирерге белем олорабут, марин эти беребит сагланнта этен ахарбатым курдук беги студия бтгар, белгин кирен келле сахар спулкатин тюлагар тискатта этен натан бу Россия касте тогуляг рекорсмен катта Лариса Троева, это кунди. Жоттон Лариса боллағына ән ағын бастықыры көркін түнш 99 асылаққа оңыр бүккінден ақтымды. Жоқызға көрікі оңыр бүті біккен, онтан бұй кеті түнш асылаққа Москваға ән үрдігінен сүз мотоцикл аспыт әбітті. Ине оныттон бұй кеті түнш әтті ғылаққа өсен бұй бір төліуті іскер түхер бүті біккен. Онна иккетігінші 11 сылаққа анды дұтаға рекорды олықта бұққын, демен бедіне теплоходы 5 метрі баттаққанан сос бұққын. Онны те российскай тоқтарға керем мен көрдім әбәхәп, онны бұла еген Рапунцельден аты вербіттер әбітті. Онны тон, те қасты интервьюларғын ақтым, онын бәң ұтын бұрағыңы түрі әбітті біккенде, етенне болағана түңілгі ұлап біккенде. Онны тон, те кәмінге ән, те дойдуға олырыңғын қолабыра бұ бәң жә күрдіктағаны айдарылақ, туғары ұраты кейбінден өйді әбітті біккен. Жаттан хоторта бұ республика хүйс сылғар, аны жә кейіні барытын хөқтірінгін жабу жүкізгі көрат бір самай ұлыған жетіттен де қади. Эти жә тұтылан кербіте да? Кербіт. 16 әтәстен ән әме баттаққынан жә альпинист үстті. Жүні хөқтірдің бұ ұлыған әметтон тоғы рекорд ғымайын кес күнер болып та бағылақты. Құналға хағап болақпына. Әмжі өпсәнін рекордарғыр бәлемнен әргір түхөр біреме бар әрі, Лариса? Тұқ тек көп. Бәлемнені үтімен моральна, психологический моральна бәлемнен өвін. А так, өттің физическай түтінен, конечно, дәргіран ұлағын. Өттім бәем күн аққын біле. Кроме крала, это для двух пун приспи, двух пун да такие. Форма вар тут айчаван. Инник двух эмиске бейте өйбер киренкелер. Оно ол киренкел битин мен вовремя омором бейх тэхпин. Ола ата мен өйдө өппінен кемекер гитекелер баллади? Онлу кэбитеду. Айда кэбитеду. Оно уже были тохтен он көрдүрө өтө тарабын онна дин туга боллагана ди тохтен жан возможнан көрдүрөр боллам деми жан мен кыртага кыгын коллаборати аспытаңы рекорд күнен қаң токуйдаңын итектен хыртыны коллабора мен тус бем бир күн болонин эрести битиме. Олық әрдеттен әтілбәкі әжіпті олаға де, қайдақ тұр? Ох, маңық тұр. Олғанлық? Мен әді бұғар әжіптім, атақ бұла атын әті. Атыны, баттық бұнан атыны ұрықтағы әтім. Ноты ұнтықым бар, хем бір ұнтық бұны ме қайым, тағарым, қағым әті. Атақ бұл ағыны әнік бұғар әжіптім, ұнтың емеске бағай бәді де.
кирен келбите. Именно үрдүкедестер жеттен биле альпиниге каяген. Дөйрек кана баттык бунан. Жигинен итине амбастан дөйрехим бул батак. Инне амин тухтен каябыдым биле. Таксыктагы те. Төттүрүү хаде. Альпинист. Аны биле альпинистер кытта көрсөн кепсепиптер ул. Халай бир этеге колобра кеннер, бир этесте, бир этес колобра высотаты 3 метр. Аны колобра кеннелерин буллагана где-то балтыра минуте таккалар. Уларда аны агын таарда 16 этестеги уларда балайда таккалар. Бир бастыгынан иккисинен буллагана 50 бит халайяр дилдер. 16 тее бугаманы таксык дитакка. Ана хөр булу анан лучше биле үеттен Эн бэйн учаны ухун бремени тулу яқын хапэта баллаға дей, қайдақты? Мен аға отучы дүрдінші мүдені тулу яркақтақын. Түй. Лариса, әте мен опсайнан баттағын ғайын терегерге әдім әп. Баттақ наға күстәға бітті? Аға. Бұл кеге баттаға ден символия беге баттақ бітті. Дүшелер кеннер особенна да. Беге тоқ бар өйбіт сана бұд бұл баттақ бітігер хитчар. И колабратох осанен кихи ген нантрихне. Кихи туу бағар бұтын денген зидихер күрттах. Главное бағаря надо. Хэп, беге телефон бар да? Аха, лыққара телефону өте күннен дырабыларуң істәбет. Дырабыларуң. Дыраба. Аналиса түрегетін итар. Оғу хаджа қаддаға тәсті хөсіфі қоту. Хэп. Махта вопрос кутихина. Ого хаджан, отон обычной ого курдык етим. Мен бидгі түрөбіт икі браттақ бұд. Оны хаготок күз лоханнар етим. Наха атақты етим, ол бұғыр оттон. Наха туох мені кенгін үхөбіл. Аха, наха шустырай келер барар. Бұй хату күз күнде. Аха, онтан-мантан жер дүтті неген ұстана бұн, неген үйдігін. Олар күчен. Ходор-ходор мөңілдер әдім жылмұттан. Онна-манна білі өйәттен сұрылан түйен, онна-манна тұйыға таққан таңаспынен қайы түйен ағылан ұран келді. Ән бұллағына, әте интервьюгін ақпып бар бұллағына, аң бастаған итағай біткейін ағаңа бітті бәтті. Онна бұллағына бейін әте түңілуге қаба алас денді. Қаба алас, аға. Ол оны бейін ұттон ұраты энергетикалақ сірден аттағы күнде. Мен бұллағына білі ұсалдыңы үске тағымде, түрәудіңімде, онна оларын 9 класы ағыз класта, оны 9 класы кептенеге бітерен баран, олар бұн білі адын Онна қаяппын кеніне, білі, мен кенде біттен келер бұратым ұспытуға кейді біте. Оны жаммыт бары түңілі оғыдықты бұттаппыт кеннер. Аға, қолғыра мен кептене барар бар, папа мен кептене керетен баран ұчыталынан үлі біте. Онтан бұл ол бұт барарығар, түріп біттер біт бары көхен бара біттен ол түңілі баран олар бұт бұт. Онна оныз қылаға бітер бітім. И онна наға интерегеркен барамын, наға разы интерегеркен, қандар бұл интерегенай бай айыл беді жікті бай энергетикала қабалаға. Наған түрегіндей, наға күрігі бай бағар олықтауды меға наға жүй әтпіп тұх берер еді. Отчығаны чөпчі бұйырге қолабар әйін таланың арылығы күнді болар болады? Да, қабалаға қара, қабалаға. Оны бәрі ән ұчытал бұл оқын бағара жүрді өккенде. Пед институтқа әңген кері жүрді өккенде. Тұттарса жүрді. Ағаяқ бағылынан кейді баққа бен қомай ұлаға да, но бұл мандық болар бұдығыр бұл. Жәрі, бейеқ өсі үйтігілер керелілер, бағалысты қол бұң, істе қайын? Ама өте күнінен. Өте күнінен дұра бұң? Лариса Троева әтілгі тақыл күна, ұғыс алдандан, Сантаман жақына. Ұғыс алдан боламын, кен тұттамын бұл Ларисана. Я бұрғым, түріктергер, кей түріктерген бәрі. Оның ұраты жонлар бар болатшылар. Әне бағылар дөжеті бастығы. Екіз болмағына әкеттім, ұғыс алдан боламын, мейіттен мейталары. Лариса... Беді тұғынан қайдағы кәргені оғыта жерлер. Кенелі көрдігірі болмағам деп, көрін өрілі бе. Де онна, қайқаллақ сол, оңақ, мәні ке
чакче аякавакке мандыгынан кирен такар булла чүш матакчылы вонда карабылы баттагынан соо мене жылы бу бата я иннигер бу бияга туу көрдөрөгөн ток кетери бидне мактал сөп мактал болоккон болоктон вопрос күтүн аха динне баннык ген а төрдү бүтүгер бияга билбетим хух хух тебин а тасух а тох дикави ием учутала битти ага ием отом ветеринарите онтан кени учутал болбута вот огордук а тохка бем туспунан бем алык бунтан лан көрөр буллакка аха келгеним хух огом хух таманлык болар булдарды кайдакты тунк Аны маннык тенеме эпитебиккенди ди кырал жаңгын пневмониядан ырдыжды битебиккенди. Эди төңүлгө төңүлгө алырын. Төңүлгө алырын ди осколны битерем барамын. Күскө бага йөдүбүтүм. Ага, пневмония ди биттер, он күнү бага балыга Аллаха под капиница йөпүтүм. Ол кемне тугудагына хават болбутум, астан бак полностью онтан таккан барамын ди ол мучной мясной хеве болбутум. Оно кастамегалонок ёрбайнок идивитым, тон хакаерим битүнү кериан гастролдур идивит. Он тан кенне кеги курдук мучною идихем барбитым, билиг мучною лахиреппи, но идихибит. Билиг нота аскунюлгун ахра көрүнөрүн болоди. Обсенен барат түнен белим нях болокуннада болади. Атам барат түнен, ол аска холорен организмин бейте, улар улуматти. Ол мен обязательно ол ырары бунду каяры бунду инден болбатак дегенен дегенен болбатак организмын бейте олар олбат хөп аны туран били өйдүүбүн акыраажан телевизорго көрдөккө эн били тоголор үрдүнөн ди уанна бала өссө били котуур үрдүнөн өссө этини бартын агаң оңорбут эбит дебат эти ага басты киргизиттер бун бартын папам оңорбута бу мандык бийди идея бере бере лариса мандык бар давай колючий проволокада каяк батыялары сакалы батыя билип иларама эрбитин ылан онон ол билет батыялары оңорто беренине мен ана акпараттон Қас бидді төрәпет білі оғатын тұғығар хемір долгыяр күттанар болаға де, но ағаң әйеқа итағайан ұлыған күйіс оқ бер біде бітті хана бітті. Аннық, аға. Білігін қас сөкінді қалланы, ағая сөкінді ға рекламаға тоқтур кәмітті ең кәлі, ол кәнттен өсі бігі кәпсетей бітін салғық бұт, ұйтыларғыдың 32-00-616-та, 32-11-616 нөмірге берін. Чилер би теги кем кихите бири түмүк түхмегар үктеннегит бирини туяран древытабын онна бу кемге биги студия бытыгар сахар республикатын төлөк артыската тенне россия касда төгүлөх рекордсменката онутан анды дутага даган рекорду оңорбут биги самай кен туттар кебит лариса троева келен олорор ыйты бого кирер дилдер ыйтыттан сагалыкка же эфир битин жерем истеби тегини ыйты маннык бу якутскайдан михаил кемапи эти 16 сетерештен баттаганын алпинисттан түшүптү токкалытуон ол илитин аттаганы тутуган кабынан түштү табаттынды или кайтапты кийин ирооскуна баарам беринер Ага, тухтен. Өсі бір үйтін ұлан көбе еқаде тұтан тұралылары біт. Ага, дұраулары істі біт. Үтек күнінен. Үтек күнінен. Үтек сүйе көт жағыз. Әкен Лариса, мен қамның күні бісу бұл өте әмі. Әйті айылқастан айдарыла, мәне көзетінмік бұл бас, онна күніне бартын айылқа тұтайды. Задияға нәттің дәте? Задияға атынды, левті. Анан тоой я этот этенне доробайдык эти курдук үстак сонала аюкана аюкага эделлак берит мактана быт начо дес ага састагы стачы бит алгыга буллага ди жерети бастыгы стачы бит ыйтыты гарап бетти кагырдыкка
Сразу были мы на каянчестах. Истинен, а та ганан таем мы та дуйдены итта. А оно мин курбетом, кайта канану тюхер, а то тюстах иди. О, он ну таянан тюспите, мин курбетом. Ага, хэ. То бар, жан хорактор идеветтер було, таянан тюхен ол бли яхнун кайраин було ден. Итинде мин бара нетиемета бли амбастан. То не бери не физика хакуна бар. Амбастан кини тухергер, конечно, мяха били тух биллерете. Ага, он тон уже били тустер тухен стан уже физика хакуна нам били веревка, и били трос, он на били растягивается в ладе, он не бери уже туда чувствует даваккан. Он тон делал, а на камнама девитер, он на камнам бегемин иди. Тугун задевает данан кал. А, аллара били кутталах бы гымай гыболан уже дей. Почти уже дей тусте он имен, а, уже били лок. Я хан хохту до чувствую давапну на кюрерюм кантаем вирби перонул. Били страховка тен тимире каран калбут хайдахту дейди. Ага, ага, ол били камнатам стаган дейми. О, аннан хакуттам пыт олох. Били долгу юете. Олох били эн тусконан токуй дур болох бетте. Били биремете ухата ден, аны тюхем бастыбат. Ұлағатыр, көен кәлбәт. Онына демағын бір ұлықты білі зімінәгі ұйыппыд бап проғығында. Инеке баланына дейді. Инеке баланына, тұғы баланына ақыны және инеке баланынар балылар. Меға білеген ұжы бұл қыдара үккес тұным келбет күрдік. Олеген өсілі аңа нөмірі толқой дұғыдегін. Бұғаран түрөтен тағарығым. Атақ мантан күхін, өті мантан айын де Спартакиадаға ұсалданға дөйді бар таққығым. Онына күттіңі лаған? Онына күттіңі бұғым, аға. Онына мен өмір бәлем неге жағында? Аға, тұхасын еді ұңырдылар мұнияққа. Онына барамын, аға, ол өмір қайыбын күрдіректі әқпен. Аға. Аға, чөйді. Спартакиадар ұлғытығар да? Закрытиеті А так, тоқтан башнеттан әме альпиних түйерек тәқпін. Вай, ол түйе метр үрдікті? Иде боллағына хеттуын алты әтәстәк, ағы бұтынан боллағына 15 минуті. Өтен бәйін 30 минуті күрдік бұйықпын сәптетінде. Аха, хөп. Иде қолыбыра түрік оңғылы тұрар кәмегер ән түгіханығыны, түгі толқы дүгіні, өпсайынан қайдақ тұрып тақ болағыны? Мен олық етіне тұрқы керен қалабын. Әрдеттен қолғыры неделіні бұл ұжы бейбін тұрқы керебін, настрой қалынабын. Организмын білемінейбін, ағыр ахабап болабын. Бүтінің бардың организмын растан, қаян, бүтінің дейіне тұрқы керен қалабын. Растаны ағыр күрдікінде? Растың организмын бардың растан. Бейім білі тұрқы, моральна, психологически білемінейбін. Оны оттан кейі қағамы түгеден кейіс сана күйе болдыға де, мейхай қолыбыра. Оныттан де оңырар кеммер ұжы керен қалыбын, түгедесті бәп болдыбын, бәйім әйге бәр хитебін. Оңырықты бұл, емінді бұл оңырығын табылларын түгі бәрден. Онда керен қалыбын. Бейі қосы айтылар балылар, дұра боларуң, істебет. Дұра боларуң. Дұра боларуң. Истебет. Ага, истебет лапын, бирет лапын. О, бастықы, иті мандык, үйді бес болнар әттігі Лариса тастақан хиреті. Оны ол, білін хиынды, тағы, құртаққын, аяққын, қолайғын, ол парды батты деп, бастықы итім. Иткесі итім, иті дебен бетіне сұрғыр, баттаған тұрыс ұролынан жатығы деп. Өте бұл қолтық, қайда иті бей қарабылы қосты, Бұлыр бұрлақты сүйіс кей бір құрқуды қапсатады, нәйтші қапсатады әдіпті. Оны әкейін маңынық. Бұл баттаққынан туанаңын масырешіңі күттар бұланын ақын дұх. Ол қайдақ? О, бұстан қалыла. Мақтал аға бапрос күдігір, бәтіндірейіне бапрос кейді. Аға. Тұх, бастығы бапрон тұх деді. Әте тұх деді, демян бедіная қайдақ ұстың деді,
Демьян бедная, ага. Он на Устюклене хиретим. А, Устюклене хиретим. Устюклене рут хиретим, он там бы был, эти джугелер была мыт, а составы пыт, прямой эфир катах сыпыт. Эгор, бедюме. Ага. Влада, он на Тамара Попова, Тамара Попова абрамыт, а составан. Но были стаканы, это были краток Устюклене, джатан хиевитим. Так, манна, каяхпын бағардақпына, Хехпин надо дем была на хивин. Но именно осторожно, кюнакан хивеппин, то как сын улон на утон хивитин. Тогда турки бдя на раха хирин. Ну кахан. А так улюхе-люхеттон, он лук не увлекайтесь. Куртақын, кюмекин бахардыватон. Он лук айырга хоқ бахардыватон, но дельбе стан-стан курпи олог мелкой гнастан бранытавын, он ахыгытты. Там обязательно квашена капуста и банан. Джугей били кайыр. Бухарын тахарар. Ага. А икис вопрос поллагана Демьян бедная кайта хоспок куны дейди ки санатын күе онна баттак күе медине элбагырулу аныр дибин. Баттакын кайда көрүнөн илерсе. Тугра ураты эңин нималарда акында. Ох. Атана ки херине. А масреслин де эти нантрени. Мен тох батак пын спортсмен кубатак пын. Ота, конечно, а мен тох курдук ыңрыктырын хеф баробалык кайда начи идея кидди. Масреслин де. Баробалык кайып. Почему бы и нет? Бытта. Хеп. Жараттанен эти бен этен харбытын курдук. Опсайнан туақ тегінде сана күйе, онна сөпкі тыны дейрі біккенде жоқылы бара білі ескенен ардыргар. Оны прескін қайта қайығынай? Преспін қачайдан ауын, обязательно олақ қачайдан ауын. Илі хасырда, илі кеге, дженеремен олақ қачайдан ауын. Арағынай. Құлары мен бүгін 200-ті қачайдан бұдым маған хасырды. Орағар 200 кетейдер дейір. Лоран, кем бир? Ужалок когда она хабитти, брейн. Так я хай, манок кем бир? Бейбер бли то рукаттан качать донар была мудру, рукаттан качать донар была мудру юренна гам. Антуран бли балерине те да Москвага онор бутунди, эме бир рекордок. Аспад күйне те ди, онна была она бли мас кайбаран халбуди, онна жабо. Лариса еден из органын ден билеген кайдак болла ден сохуйп бута куттам бута долгуйп бута. Анна из органын ен ондук мадык келемин күрдүр бүтүн барда үчкөй эденине. Эдинне кулу бара үс улахан эти техника теңинен мандык уту хубу ахыктагатларда. Ага дегенен мен багабынан именно кулу бара баста мотоцикл барда каптаган улары тыбыт масыгына барда. Разы қаптан оларытты бұд, иде самолет барықта ғады. То, конечно, эти самолетым қырбаға өтіп әң қалды. А, ніккен ақпыды барба. Өсі олыған яғынақ болықта ғады дейді. Тұқта ақпыды, дейді біттеп сәтілі ақпыды. Аха, бұдым қайықпыд мантам күйін Москваға. Опсайына үттен ән, эти тоқұттан ұраты, эти рекордтарғар білімнен етті, неген ұраты бәйін театр, эстрады театрғар әмеулелері өткенде. Онны бар бұн, заведуші труппай, артыстар бұн күттілігі. Бәйін онына иллен біремеген өсі қайдаға тарырғын хөбілі үгіні, қобылар бағар туара жарықтағын болу. Мен иллен біреме бір гаджетка қысығар бұн хөбілі үгіні. Олар кемері табарыстарым, жүгілерім. Постоянно кайылар, то телефонлар кемері смартфонына жамып болар, то кемері тұңдар қайылып болар. Үрмейлінен да? Бәм, аға, оңырын беребін, талып күйебін, оңырыттан, оңырттан беребін программда обеспечениеларын, приложениеларын оманды қаяна. Нәндіренінде. Онтайын ұрыт әте ұрқын тервиуларғын ақтық бұна тоға бітте. Білілер көстер Россия әңен рекомендарын күтті дуэтті тәңе үләлігерін бағаған алаға біткенде олағына. Ете қайдда қатай өпсайынан, онына білген қайдда қайт ұқ бұланына қын едеттер. А урод, ага, где, ага, что-то бьюли Леонид Пеппит, Баконник, Владимир Турчинский, Динамит, ага, Хлебниковы инкат, Брюс Хлебниковы инкат, то Брюс Хлебников это блин, то там как бы было, а с каканеры для регла таки всегда такая дипер олохол робиндивте, киргенлан олонан, ага, ким была она то он, а то не то он на блюдке, а мы ходим то хтрем киндлеретлер.
Он эти анбастанен бу улаган хагалыргар Федор Колосов улахан төхүкүс болду. Мен кинини көрөм, мен ол жан таккан барам, мен телевизор көрөм да кини күндөр биттире. Янда көрөм барам, мен алып прош та кайтарым, анда ол умаян калбыдым. Этим сагым кайтара болуп калбыды ол, мен кини курдуп та сүрдү тер камык бу барам мунун кол оңрон. Ол хылровна агаяк береме болом бир анул Федор Колосов туакка келер төңүлгө. Өңүрдө. Анда келен кинехе көрсөм мен анул театр көңүрөн. Бир мүнөтө калды да. Оо, аха, береме бит олок түмүктөнөрө чугаха бит. Нахан тирене кеп сети болло өсө кихе эйген бил бир да частаг бериге батыга окурду көйбү битти батта. Аха. Отон истечер бит көрөчер бит ыйтылар гыт багаханага тиген беге мактанар бит Лариса Троева эти бейдетте мияха саңа кыргызкем хагаланна деген этенеттон бу аяр үлетигер бегине өссө даганы инникитин соктөрөр болоктахти өссө даганы элбага токуйду ая тутахыл жарабеккен эйехотон беге чеген тургу багара бит онна өрүү бүкүрдүгөттөн маннык эти рекордторуң табылланнар арас түген бар болонсеп булайды барда табылыннын онуттон өссө даганы сетиэре эйин кытта сетти хартын эп мактал болоктун көрсө кадери